E campaña BAR, Bo Amigo Responsabel, a cuminsa oficialmente pa nos awe y conscientemente nos a scoge tambe e temporada aki di Carnaval. Nos sa cu temporada di Carnaval ta un eigenlijk un temporada di hopi celebracion, hopi goso, hopi alegria, pero nos mester ta consciente tambe cu durante e temporada aki tambe tin e parti di tristesa unda cu tin accident, tin hopi personanan cu ta maneha na momento cu nan ta bay usa substancia. Y pa nos esaki ta hopi importante pa sigui trece awareness pa nos por evita esaki. Pasobra na momento cu un persona ta scoge pa maneha anto el a bebe alcohol, ta un escogencia propio. E campaña aki no ta un tarea facil, bisa berdad, pasobra mester alinea tur e mensahenan, mester pone tur e partnersnan bin hunto, logistica, proposito, e ta tuma su tempo. Pero awe sinta, mi ta kere, mi ta hopi orguyoso pa bisa cu nos tin tanto hende muher den posicionnan halto cu ta bay bin hunto awe, cu asina nos por sinta hunto y representa un causa cu por salba bida. Pa nos di SMAC tipo di mensahenan asina aki, activacionnan ta hopi importante pasobra cu atrobe e temporada, manera cu Zila a bisa, e temporada berdad cu bo no por scoge, bo no por sconde cu mayoria hende ta haci uso di alcohol y tin e maya di tambe bay stuur. Anto esaki ta mensahenan cu nos ta desea sigur conhuntamente cu tanto esunnan di BAR y tambe e instancia di Zina pa nos por sigui concientisa hendenan cu nan no mester core auto ora cu nan bebe. Mi ke bisa na prome lugar na piso 3, na FADA cu BAR, na Fundacion Zinia, hunto cu amigo Didi. Pabien, pabien pa e iniciativa aki. Esaki kinan bo ta wak, nos no ta bringa otro, nos ta uni. Y mesun cos aki nanan, hunto cu New India, hunto cu Nagico, Guardian Group. Y eigenlijk mi ke bisa esaki e organo general di seguro, cu semper nos ta purba concientisa e pueblo. Si nos no kier wak hende ta bebe y maneha, no solamente bo ta pone bo bida den peliger, pero otro inocente riba caminda, e ta daña famia, manera Rubiela a menciona, aña pasa caba malo, aña habri nos hopi mas malo. Nos no ke wak esaki, tabata bidanan perdi cu por a wordo preveni. Dus esaki ta e mensahe cu nos ke saca ifo. Awe nos ta kinanan pasobra ta tin tabatin basta accidente fatal. Situacionnan hopi erg. Pero bosnan ta pensa over di e accidentenan cu nos no ta scucha over di dje? E accidentenan cu hendenan cu ta perde man, pia, cu no por cana mas, cu ta keda deshabilita pa e resto di nan bida. Hendenan cu no por bay trabou mas, cu ta keda nan so atras. Y esey ta e situacionnan cu tambe tin. Mi ta uni mi mes na nan mensahe cu nos ta para hunto pa e causa aki cu ta Bo Amigo Responsabel, #BoAmigoDidi. Nos tur, manera nan ta bisa, nos por ta pleita riba color, nos por ta competi riba premi, ken ta haci carnaval mas bunita. Tur esey nos por haci, pero di berdad mi ta kere e ta un mensahe cu nos tur ta para pe. Nos a scucha palabra responsabel awe tardi for di tur stakeholders cu ta presente. Anto mi ta kere esey ta e parti mas principal, pero no pensa riba e momento di responsabel so, pero pensa riba e consecuencianan cu ta bin despues. Pasobra hopi biaha nos ta mane cu nan a indica cu nos ta wak riba social media, berdad e accidente a sosode, pero niun hende no sa kico bo ta keda biba cune despues di e accidente. Anto djeinan Fundacion Zinia mester bisa cu 10 aña largo nos ta trahando hopi duro pa nos keda trece e mensahe aki dilanti di bo ta bebe e ta ok, nos no por bisa bo no bebe, pero no bebe y core auto. Esey ta e parti mas importante.